guys video me. Incredible goal. Vad är det för? Ditt hår? Nej, nej. Vad fan är det så? Vad fan gick det till? Och du var ju fan jättelångt i brunnen. Vad säger du? Kom hit och ut. Það er komum dagstu baka. Það er gaman það þig. Óli, það er hann. Já. Óli, hafa ekki að berga eitthvað að bóka mínu? Já. Unable to take a picture because the phone's temperature is too high.
Oh my.